Umutingito ni ugutitira cyangwa gutengurwa k'ubutaka guterwa n'imbaraga zidasanzwe ziva mu nda y'isi dutuyeho. Uko gutitira gushobora kuba ku buryo bukabije cyangwa bworoheje bitewe n'ubukana izo mbaraga zo mu nda y'isi zifite. Ibi bikaba bishobora gutuma bwiyasa, imisozi ikaba yahinduka, igafunga ibyerekezo by'imigezi, bigasenya amazu n'ibindi bikorwa remezo, yewe bikanahitana ubuzima bw'abantu. Inzobere mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi zemeza ko byibuze buri mwaka ku isi haba imitingito irenga 1000, ariko kubera ko imyinshi biri ku gipimo cyo hasi bituma tutayumva. Twabateguriye urutonde rw'imitingito 10 yabayeho mu mateka y'isi ihitana ubuzima bw'abantu benshi kurusha indi tutari busange kuri uru rutonde twakoze duhereye ku mwanya wa 10 kumanura. Duhereye ku mwanya wa 10 turahasanga umutingito wa Kanto, ni mu gihugu cy'Ubuyapani. Ni umutingito wabaye mu mwaka w'1923 wari ku gipimo cya magnitude 7.9 wibasira imijyi ikomeye nka Tokyo na Yokohama, ndetse unateza inkongi y'umuriro byemezwa ko byahitanye ubuzima bw'abasaga 142,000. Abanditsi kandi bemeza ko iyi nkongi y'umuriro yatewe n'uyu mutingito yatwitse amazu y'abaturage menshi cyane, ndetse unasiga umubare munini w'abanyagihugu utagira aho ukinga umusaya. Ku mwanya wa 9 turahasanga umutingito wa Ardabil, ni mu gihugu cya Iran. Uyu ni umutingito wibasiye iki gihugu wabaye tariki ya 23 Werurwe umwaka wa 1893. Bivugwa ko uyu mutingito wahitanye ubuzima bw'abasaga 150,000 ukanasenya bikomeye ibikorwa remezo byo muri aka gace. Ku mwanya wa 8 kuri uru rutonde turahasanga umutingito wa Ashgabat, ni mu gihugu cya Turkmenistan. Ni umutingito wabereye muri iki gihugu wangiza ku buryo buhambaye umurwa mukuru w'iki gihugu, uhitana ubuzima bw'abaturage basaga 176,000. Uyu mutingito wari ku gipimo cya magnitude 7.3 wabaye mu mwaka w'1948. Bivugwa ko mu bo wahitanye harimo nyina w'umutegetsi w'iki gihugu Bwana Suparmurat Niyazov. Ku mwanya wa 7 kuri uru rutonde turahasanga umutingito wa Damghan, ni mu gihugu cya Iraq. Ni umutingito wabaye tariki ya 22 ukwezi kwa 12 umwaka wa 1856 wibasiriye umujyi wa Damghan uherereye mu burasirazuba bw'iki gihugu. Uyu mutingito bigoranye ko wazapfa kwibagirana mu mateka y'iki gihugu, wari ku gipimo cya magnitude 7.98 wahitanye ubuzima bw'abaturage basaga 200,000, ndetse unangiza bikomeye ibikorwa remezo kugeza no ku birometero 350 uvuye muri uyu mujyi. Ku mwanya wa 6 kandi kuri uru rutonde turahasanga umutingito wa Port-au-Prince, ni mu gihugu cya Haiti. Ni umutingito by'umwihariko abaturage b'iki gihugu batazahwema kuganiriza abuzukuru n'abuzukuruza babo mu mateka, bitewe n'umubare w'abaturage wahitanye ndetse n'ibyo wangije, kugeza ubwo iki gihugu gisigara kibeshejweho n'imiryango mpuzamahanga y'abagiraneza. Ni umutingito wabaye tariki ya 22 Mutarama 2010 tangira saa 10:53 ku isaha yaho. Ukaba wari ku gipimo cya magnitude 7.1 na 7.3. Intera yari kuri epicentre yawo, ni ukuvuga aho waturukaga ku isoko yawo no mu murwa mukuru Port-au-Prince, yari ibirometero 25. Bivugwa ko abaturage barenga 230,000 bahasize ubuzima, naho abarenga 220,000 barakomereka, usiga abasaga 1,200,000 batagira aho gukinga umusaya. Ku mwanya wa 5 kuri uru rutonde turahasanga umutingito wa Aleppo. Ni umutingito utazigera usibangana mu mitwe y'abaturage bo mu gihugu cya Syria, by'umwihariko mu batuye uyu mujyi wa Aleppo uri mu majyaruguru y'iki gihugu, kubera umubare w'abaturage babuze ubuzima bwabo. Wabaye mu mwaka w'1138, wangiza ibikorwa remezo bitagira ingano, by'umwihariko uyu mujyi wa Aleppo. Abenshi mu banditsi b'amateka bemeza ko wasenyutse hose kubera uyu mutingito. Abahanga n'abashakashatsi mu bijyanye n'ibiza kamere bemeza ko abaturage babarirwa hagati y'230 n'250 aribo baburiye ubuzima muri uyu mutingito. Ingaruka zawo kandi zanibasiye bimwe mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati nka Israeli, Libani na Jordania. Ku mwanya wa 4 turahasanga umutingito wa Sumatra. Ni umutingito wabereye munsi y'inyanja y'Ubuhinde tariki ya 26 Ukuboza 2004, utera imiyaga iremereye cyane izwi nka tsunami, yangije bikomeye bimwe mu bihugu bituriye iyi nyanja nk'Ubuhinde, Indonesia, Sri Lanka na Thailand. Uyu mutingito bigoranye kugira ngo uzave mu mitwe y'abanditsi n'abashakashatsi ku ngingo zitandukanye hano kuri uyu mubumbe dutuye, wamaze hagati y'iminota 8 n'10.
wari ku gipimo cya magnitude 9.1 n'9.3 uhitana ubuzima bw'abaturage babarirwa hagati y'ibihumbi 230 n'ibihumbi 250. Agaciro k'ibyangiritse kabarirwa muri miliyari 15 z'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa gatatu kuri uru rutonde kandi turahasanga umutingito wa Tangshan, ni mu gihugu cy'Ubushinwa. Umutingito wa Tangshan ni umutingito wabaye tariki ya 28 Nyakanga 1976, utangira saa 9:42 za mu gitondo, wibasira bikomeye uyu mujyi wa Tangshan uherereye mu ntara ya Hubei mu gihugu cy'Ubushinwa. Wari uri hejuru ku gipimo cya magnitude 7.8, uhitana abaturage basaga ibihumbi 242, cyane ko wanabatunguye bakiryamye. Mu masaha ya nyuma ya saa 6 z'amanywa nanone uyu mutingito waragarutse uri ku gipimo cya magnitude 7.1, uhitana abaturage batari bake. Ibi bigatuma abahanga muri siyansi bashyira uyu mutingito ku mwanya wa gatatu kuri uru rutonde. Ku mwanya wa kabiri kuri uru rutonde rw'imitingito 10 yahitanye abantu benshi mu mateka y'isi dutuye, turahasanga umutingito wa Haiyan, naho ni mu gihugu cy'Ubushinwa. Ni umutingito wabaye tariki ya 16 Ukuboza 1920, wibasiriye intara ya Haiyan iri mu gihugu cy'Ubushinwa, uhitana ubuzima bw'abaturage basaga ibihumbi 273, ndetse wanangije bikomeye ibikorwa remezo bitagira ingano. Uyu mutingito wari ku gipimo cya magnitude 7.8. Umutingito wahize indi yose mu gutwara ubuzima bw'abantu benshi kuri uyu mubumbe dutuye kugeza amagingo aya ni umutingito wa Shaanxi, naho ni mu gihugu cy'Ubushinwa. Ni umutingito wabereye muri iki gihugu cy'Ubushinwa mu ntara ya Hua mu mujyi wa Shaanxi tariki ya 23 Mutarama 1556, wari ku gipimo cya magnitude 8.0. Ni umutingito wabayeho ukaze cyane mu mateka y'isi dutuye, wahitanye ubuzima bw'abantu benshi ndetse unangiriza byinshi. Uyu mutingito wahitanye ubuzima bw'abaturage basaga ibihumbi 800 ndetse unangiza umubare munini w'ibikorwa remezo. Nibura 60% by'ibikorwa remezo byo muri uyu mujyi byarangiritse ku buryo bukabije. Uretse gutakaza ubuzima bw'abantu batagira ingano ndetse no kwangirika gukomeye kw'ibikorwa remezo, n'imisozi yari yasaguye hirema indi ndetse n'imigezi ihindura ibyerekezo. Amateka avuga ko kuva isi yaremwa nta wundi mutingito wigeze ubaho ufite ubukana nk'ubwo uyu nguyu wabaye mu mwaka w'1556. Tubibutse ko uru rutonde turutegura twibanze ku mitingito yahitanye ubuzima bw'abantu benshi. Hari indi mitingito yabayeho mu mateka y'isi ikangiza byinshi cyane no kurusha imwe muri iyi twashyize kuri uru rutonde, ariko ntihitane ubuzima bw'abantu benshi nk'iyi twabateguriye. Nayo mpamvu itaje kuri uru rutonde twateguye twifashishije ibinyamakuru nka Paris Match, Le Parisien ndetse n'imbuga za internet nka www.maxiscience.com, www.slate.fr ndetse na Wikipedia.